Diyos marhay naga sa indo mga tugang, matindog po ang kabos, asin po na niyato, ang novena, kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim, all in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptions, Santo Niño, help us.
In hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamiibi laban sa bagyo, asinibapang mga kalamidad, ang mga makakamhan, niitaas mian samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw, kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan, asin na utob an sa imong kabotan, na atamano nan kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalauwigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang tapos. Sa giraray Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, ang sa tuyang banal na Eucharistia ngonya na aga, ipinapanungod man sa mga kahagadan, asin intensyones kan mga minasunod, pasasalamat in honor of Saint Joseph, dulot ni Rosie Asopardo Cantara and family, for the gift of life of Romel Masip, dulot ni Yani Padilla and family, for the gift of life of Danica May Teves. Siring man, igwaman espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, si Rosie Asopardo Cantara and family,
as inigwaman espesyal na intensyon si Josel Asaytuno and family. Para man sa kapahingaloan kan mga binasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, Eduardo, kan Mendoza family, Beatriz, kan Muñoz family, Jose, ni Nilfali, Tirso, ni Dr. Jean Mirandile and family, sa kalagman ni Salvador asin Lilia, dulot kan Penetrante family, kay Chan Ki asin Lourdes, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, sa kalag ni Juanito, dulot ni Tesli and family, sa kalag ni Pinky, dulot kan Nas family, sirigman kay Maria, dulot kan FNS Velasco, asin kay Juan, asin Resurrection, dulot ni Lilian Romero and family.
Matinugpuan nga boss, asin awito niya to, an awit sa pagpuon. Hinipon galing sa Diyos na sa katubos. Good morning po. Good morning. Sa ngaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. Lunes sa laog kan ikaduwang simana kan ordinaryong panahon. Pinupunan man yato ngunya na aldaw, petsa 19 hanggang petsa 25, ang National Bible Week. Sa laog kan simanang ini bago magselebrar kan National Bible Sunday sa maabot na Domingo, tinatawan kita nin imbitasyon na pahalagahan ang tataramo ng Diyos na nasusurat sa Biblia, na padagos nagtatao sa tuya nin inspirasyon, pagiya, asin proteksyon sa satuya pong buhay. Espesyal man kitang nagtataong ondra, maski nga ni nakaselebrar pa sa nakita ka-fiestahan ni Senyor Santo Niño kasuudma, ngunyan na aldaw nin Lunes, iyo ang espesyal man na aldaw na idinuduluta para sa iya. Isabay taman po sa daog kan misang ini, sa tuyang mga personal na kahagadan, asin intensyones, asin mga intensyones ka itong mga tao na naghagad kan sa tuyang pamibi. Siring man sa pagpamibi, sa kapahingaloan kan kalag, kan sa tuyang mga namumutan na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Ngunyan, midbidunta an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawan tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako anin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Daday na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, sagkod paman, na namamahala kan mga langit noon, siring man, kan mga kinabanon, kay raking hinanyugaan mga pagngayo-ngayo kan sa imong banwaan. Asin warasan sa samong mga panahon, an sa imong katuninongan. Huli kay Jesucristo ang kakuranglan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon, asin himateo niya to, an enot na babasahon. Ginuno sa enot na libro ni Samuel. Si Samuel nagsabi ki Saul, tuguti akong iusip sa imo ang sinabi sa kuwin kagurangnan kasubanggi. Sabihan sa ko, simbag ni Saul. Si Samuel nagtaram, minsan ngani sa paghiling ko, ika sa day na tawo,
bakong ika ang ginibong payo kan mga tribo ni Israel, linahidan kanin kagurang na maginhadi sa Israel, asin isinubol kanin kagurang na ansabi, lakaw, gadanaan makasalan ng mga Amalekita, labanan mo sa kod na maubos. Taadaw, tadain mo sinunod ang tingog nin kagurangnan, ano tanasamsam asin nagibukanin maraot sa matanin kagurangnan. Si Saul nagsimbag, sinunod ko ang tataramonin kagurangnan, inutob ko ang sa iyang kasuguan, dinara ko si Agag, hadi ng Amalek, asin pinuho ko ang mga Amalekita, alagad ang banwaan, kuminuakan sinamsam ng mga karnero asin baka, ang pinakamarhay sa mga bagay na tinalaan na tunawon, tanganing idulot sa kagurangnan na sa imong Diyos, duman sa Gilgal. Alagad, si Samuel nagsabi, ikakaugba daw nin kagurangnan ang mga tinutong na atang, asin mga dulot, urog pakan pagkuyog sa iyang tataramon, an pagkuyog urog karahay kisa atang, an paghimate urog karahay kisa taba anin mga karnero, an pagsumbikal sa rung kasaalan, asin an pagmatagas nin payo, nakakabaing sa pagsambahin ibang Diyos. Asin huli ta isinikwal mo ang tataramon nin kagurangnan, isinikwal ka man niya, dai ka na maghahadi. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Daita ka sinasagwi, huli kan sa imong mga atang, haros tadanay na nasa atubang ko, at sa imong mga dulot. Dai ako maaho ni mga baka hali sa imong harong, ni mga kanding hali sa imong manada. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Taano ta isinasaysay mo ang sakuyang mga tugon, ang sakuyang tipan, ipinapahayag kan sa imong gusto. Alagad ikakabaldi mo ang sakuyang pagbuon, asin tinatalikdan mo ang sakong mga tataramon. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Kung ginigibo mo ini sa paghuna mo, bungog ako, tibaan naguhuna ka na ako arong ng God sa imo. Ibubugta ko iyan sa atubang nin sa imong mga mata, asin sasaguyon ta ka. Nagdudulot din kaumawan, nagagalang sa ko, asin ipapahiling ko sa matanos ang karahayan ng Diyos. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang karahayan ng Diyos. Matindugan gabos, paginanyog kan Ebanghelyo. Sabihon mo, Diyos nagdadalog ako sa mga tataramon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Sarong aldaw, ang mga disipulos ni Juan, asinan mga pariseyo nag-aayuno. Dinulog si Jesus kan mga tao asin hinapot. Ang mga disipulos ni Juan, asin mga disipulos kan mga pariseyo nag-aayuno. Taan sa imong disipulos dahil nag-aayuno. Si Jesus nagsimbag, makakapag-ayuno daw ang mga katuod kan nobyo, mantang dai patapos ang kasal. Sagkod na yaon pa ang nobyo, dai sinda makakapag-ayuno. Pag-abot kanal daw na iyan, dangan sinda mag-aayuno. Dainin minatagubhang nin bagong tela sa daan na gubing, kun iyan gibuhon, an itinagubhang, iuman sa naan magisi kan gubing, asinurog na madakula ang pagkagisi. Dai linalaog ang bagong arak sa daan na anit, kun iyan gibuhon, an anit mabubusi kan bagong arak.
masasayang an arak, masasayang man an anit, dai, kundi bagong arak sa bagong anit. Mga tugang marahay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Minsan pag nagigibo kita nin karahayan, madali tang kilingan, asin hilingon ng iba, kung bagaan siring na karahayan, sa indaman na tigigibo. Kung dai, madali kitang magusga, asin magkundinar kan ibang tao. Kung ang tigigibo ta, daininda nagigibo. Halimbawa, ang pagsimba urual daw. Ako ngaya, urual daw nagsisimba, ika, day ka nagsisimba. Ako ngaya, kadakol akong novinang tigigibo, ika ngaya ni Saro, maski pag Santo Rosario, mayo ka. Ininanggad ang parehas na dalagan kan isip kaining mga pariseo, kan sinda nagdulok sa kagurangan na sinagapot, nga ta ngaya, tas yung mga disipulos ni Juan, asin mga disipulos may nag-aayuno, samantalang, so sa imong mga disipulos day nag-aayuno, simpleng simbag kan sa tong kagurangan, mga tuntong ngaya kamo, aram na nindong yaon so kakasalon, yaon so nobyo, ayuno ka. Alangan man mag-atindir kang kasalan, asin sabihon mo duman sa reception, diet ako. Nahiling mo na sulitsyon, nahiling mo na sumasiram na pagkaon. Nasabi kan sa tong kagurangan, may tamang oras para dyan. Pag wala na sunobyo, sa kaibahan nila, he was referring to himself, that's the time na sinda mag-aayuno. Sumantang yaon ng nobyo, dapat yaon. Kung yaon siya kaibahan niya to, yaon mamamatean niya to, ang kaugmahan. In other words, ining inaapod tang fasting, prayer, and sacrifices that we do are good. But they are not ends in themselves. They are meant to help us grow closer to God. Bako ini kaulangan, kundi dalan, tanganing mas maparani kita sa satuyang kagurangan. And so, Jesus is reminding us today, sa paagi po kaining Ebanghelyo, na sa tuyang nadangog, that religious practices, ining mga tigigibuta must match the moment and the meaning. Kaya baga sabi niya digdi sa last part kang gospel, new wine needs fresh wineskins. A living faith needs a living heart. Yan. Kung talagang totoo ang sa imong pagtubod, kaipuhan na matawan mo ininin laman sa paagikan sa imong buhay. So ano ang mga magayon na leksyon na pwede tapong mano dandigdi? Number 1, fasting without love becomes empty ritual. Kung tigigibo ta ining mga sakripisyong ini na makulog ang buot, pag-abot sa simbahan, maturog man sana, na nagmatang amay, tanganing magsimba, tapos pag-abot digdi, maturog ka man sana. Dai man insaysay, so sa imong pagmatanin amay, di ba? Nagpa-fasting ka nga ni, pero dahil ta medyo gutom, malibong ang payo mo sa opisina, wala manggirarilin puso. So sa imong tigigibong pag-fasting. Yan. Our faith must grow, not fossilized. Ibig sabihin dapat nagtatalubo ba kung stagnant o daing laman. Siring kisarong fossil, tulang sana, daing laman. Ang pagtubod ta, dapat po daan padargos na nagtatalubo. Yan. If prayer makes us judgmental, something is wrong. If sacrifice makes us proud, something is misplaced. Aron kang nangyari rigdi sa mga pariseo sa Ebanghelyo. Ngata kami, asinan mga disipulos mi nag-aayuno, asinan mga disipulos ni Juan nag-aayuno, at sa imong mga disipulos, dai nag-aayuno. Something is wrong, something is misplaced. So, the best fasting siguro, na pwede tanggibuhon ngunya na aldaw, yun na mag-fast kita from harsh words, to fast from complaining,
to fast from impatience, to fast from closing our hearts, ang pagiging o pagkakaigwanin saradong puso. Ta ini ang imbitasyon kan sa tuyang kagurangnan sa sato, na padagos, na eksaminon, bako sana kung ano ang ginigibota para sa mahal na Diyos, kundi eksaminon taman ngata, tatigigibon niya to ini para sa iyo. When Christ is truly present in our lives, faith becomes joyful, sincere, and life-giving. Bako pagkabat, bako napipiritan. So may our fasting, prayers, and sacrifices always lead us to love, to humility, and genuine conversion. Amen? Sa ngaran ka na Ma, kan Aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Tindog David. Pagpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, itugot mo sa mo na maninig kong makisumaro kaining mga misteryo. Ta sa lambang pagrumdom kaining sakripisyo na ihimo, ang gawi kan pagtubos sa mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na lanay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sinaselebrar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santos sa Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an panal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya sa rugaring niyang buot nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa ito. Siring man, pagkapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo,
Itinaosa sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika, magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawa kasindugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwa. Asin ang kabos na mga gadandangan, ako asinda sa liwanag ka na sa imong lalawgon. Heraki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama Niya mo, dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, at sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare pagkilinga, ang sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, parasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Peace. Kordero kan Diyos. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, taawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos. Uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdit na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Hawak
Mami B, para sa mamibi kita. Kagurangnan pabulusan Espiritu nin sa imong pagkabuot, taganing an mga pinabasog mo sa sarong tinapay nin nalangit non, gibuhon mong burunyog sa sarong kaimbudan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa inyo kapos, sa mga naglingkod, sa altar, choir, live streamer, lector, commentator, mass collectors, asin sa tuyang ginagalangan na sa Kristan, asin lay minister, salamat po, asin sa mga sponsors kang misa. Thank you very much po. See you tomorrow. Same time, same place. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mabubuton, asin may herakon. Anama, at aki, asin na Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na po ang misa, lakaw kita sa pagkabuot, asin paglingkod sa kapwa, asin sa mahal na Diyos. Salamat sa Diyos. One day in His silence escape and in pledge, God sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people, who hail you King forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Good morning.